Hey, ¿qué hay, youtubers? Bueno, hoy les enseñaré cómo cambiar el sonido de bloqueo y desbloqueo de su Android Galaxy As o cualquier Android. Bueno, para esto necesitamos ser usuario root, superusuario, un explorador de archivos root y un tono OGG. Bueno, hay dos formas de hacer esto. Una es hacer todo a través del móvil, o buscar un archivo un tono desde tu computadora, un tono OGG en archivo OGG y pasarlo a la raíz de tu SD card. Bueno, yo haré todo desde el móvil y bueno, empecemos. Como verán, los sonidos, no sé si se alcance ahorita a oír, pero los sonidos de desbloqueo y bloqueo pues son un poco feitos, ¿no? A ver si los oyen. No creo que los oigan, pero bueno, son muy queditos aparte, ¿no? A mí en lo personal no me gustan. Pero bueno, vamos a ver cómo cambiarlos. Lo primero es, yo me meto a esta aplicación para buscar un tono. Usted puede descargarla o sea un tono de donde sea, ¿no? Yo les dejo en la descripción el link de esta aplicación. Está en Google Play, es totalmente gratis. Y bueno, nos vamos a tonos. Y eligen uno corto, ¿no? Porque digamos no van a poner como tono al desbloquearse, ¿no? Con los terroristas. Bueno, obvio que no. Entonces, bueno, lo que yo hice fue buscar Xbox. Le di en tonos. Y bueno, yo usé este. Bueno, no, entonces yo usé este. Lo descargué gratis. Es totalmente gratis esto. Bueno, una vez ya descargado nos salimos. Y bueno, el sonido que descargamos o descargan en el celular va a ser MP3 de la aplicación que sea. Entonces necesitamos convertirlo a OGG, archivo OGG, sonido más bien. Entonces nos vamos al buscador el que tengan, al que les guste. Y bueno, nos vamos a este link, se los dejaré en la descripción. Se llama Media IO. Ok, bueno, nos saldrá esto. Le damos elegir archivo. En este caso yo usaré seleccionar pista de música. Y bueno, es este el que yo descargué de la aplicación. Le damos a aceptar. Y aquí le damos, muy importante, le dan OGG. Ok. Aquí yo les recomiendo que usen Lower, porque en lo general estos sonidos están muy altos y pues hacen un escándalo. Le damos convertir. Vemos que está cargando. Nos va a mandar esta página. Aquí descargamos el archivo. Download. Bueno, yo lo voy a ver si se nota. Espérame. Bueno, pues yo lo voy a guardar así. Xbox Archivement. Le doy a aceptar. Este es de mi buscador. A ustedes no lo saldrá. Bueno, vemos que dice descarga completa. Aquí es donde necesitaremos el buscador de archivos root. En este caso yo tengo root browser, totalmente gratis. Entramos. Bueno, como no lo he usado, pues ya saben. Bueno, entonces nos vamos a System, Media, Audio, Wii. Vemos que nos aparecen una gran lista de sonidos. Yo les recomiendo que aquí
todos los copien y bueno, los peguen en alguna carpeta de su SD card, ya que pues si no les gusta el sonido o algo así, lo restauren y bueno, ya tengan el original. Entonces localizamos, bueno, ok, nos salimos hasta el directorio principal. Bueno, nos vamos a SD card. Aquí le damos a, en este caso a download, porque yo lo descargué. Si ustedes metieron el sonido desde su computadora, pues bueno, se van a la carpeta donde lo hayan descargado. Donde lo hayan descargado. Bueno, en este caso aquí está Xbox 360. Le damos copiar. Le damos atrás y hasta el directorio principal. Le damos System, Media, Audio, Wii y bueno, le damos Paste. Aquí nos pide solicitud de superusuario, le damos permitir. Bueno, vemos que ya está. Bueno, ok. Entonces, aquí es donde lo cambiamos. Este archivo que se llama TW-Unlock es el archivo, o sea, tú reemplazas poniéndole el nombre. Bueno, este que dice TW-Unlock es el de desbloqueo. Cuando tú desbloqueas el celular, que suene así, ¿no? Y hay otro que es que es lock, que es este. Bueno, este es el de cuando se bloquea. Ok, yo lo bloqueé y que suene de esta manera. Entonces, por decir, yo quiero que ahora cuando se desbloquee, quiero que suene como Xbox 360. Entonces le damos rename, borramos todo y le ponemos TW unlock.ogg. Le damos OK. Aquí nos dice, ¿quieres sobreescribir el archivo? Le decimos que sí. Y bueno, René Sosefel. Aquí lo único que quedaría, ya se salen de todo. Y le damos reboot. El teléfono se apagará. Le damos OK. Bueno, esperamos a que se reinicie. Esperamos. Como vuelvo a mencionar, los links estarán aquí en la descripción. Y bueno, esto se puede en cualquier Android. En este caso yo porque tengo el Galaxy S. Pero bueno, esto se puede en cualquiera. Yo tengo una ROM ahorita, por eso se ve así. Esperamos a que se reinicie. Y bueno, notamos que al desbloquearse ahora suena así. Digo, al bloquearse ahora suena así. Ahora suena como el sonido que ustedes le cambiaron. Bueno, esto es todo. Si te sirvió, dale like y suscríbete.